Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ. Oˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ October ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'awꞈ hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 35 maˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 35. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ tu leh heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˬ g'awˇ hk'a biˇ hpoˆ taˍ kuiˬ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ te kanˉ te leh teˇ hkui gaˬ leh yawˇ laꞈ sheh nyi-a htaˇ, yawˇ ve laꞈ sheh tcuhˉ a ve naˍ liꞈ chi maˇ mawˬ ceˇ. Gaˆ hpfuhˆ ve maˇ mawˬ. Chi pa taw, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo yaˇ teˇ moˍ zuhˆ shehˆ liꞈ guiˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ haˉ laˬ-oˬ sheˍ. Choˬ kaˬ lo a poˍ cawˇ naˍ liꞈ teˇ maˬ k'ehˆ ce laˇ ve maˇ mawˬ. Hpfuhˆ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ 100 dawˬ laˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, 100 dawˬ laˬ k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, naˍ liꞈ hpfuhˆ mawˬ k'o g'a ve pa taw hk'a sha sheh g'a tuˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le kaꞈ a shu yawˇ hk'aw lo hpfuhˆ mawˬ gaˇ ve te leh awˬ moˍ lonˉ zuhˆ shehˆ te leh oˇ caˬ g'awˇ pehˍ hk'aw g'awˬ hpfuhˆ gaˆ hpfuhˆ leh zuhˆ shehˆ te hpfuhˆ nyi ve, chaw hpfuhˆ nehˆ poˬ maˇ mawˬ, maˇ mawˬ, maˇ mawˬ k'oˆ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi k'ai sheˍ ve yoˬ. Maˇ mawˬ, a poˍ cawˇ maˇ mawˬ k'oˆ leh k'ai peuˬ ve, maˇ liꞈ guiˇ k'o k'ai peuˬ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi jo huˉ a sheˍ ceˇ. Htaꞈ ma te leh nawˬ maˇ k'ai sheˍ laˇ k'oˆ na piˇ ve, K'ai tuˬ ve yoˬ, a poˍ cawˇ hk'e kaꞈ nawˬ ve naˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hpfuhˆ gaˇ leh k'oˆ ve, Eˬ, haˉ hpfuhˆ nyi, haˉ hpfuhˆ nyi k'oˆ ve, oˇ teˇ g'uiˬ taˇ laˬ tcuh mehˍ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ ceh tiˉ hpfuhˆ a k'oˆ ve, Eˬ, hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ chi taꞈ iˉ mui a ve, caˬ g'awˇ pehˍ teˇ hpaˍ k'o taꞈ iˉ mui a ve, choˬ kaˬ lo taꞈ iˉ mui na ve, teˇ pawˆ teˇ kaˬ k'awꞈ jiˇ leh taꞈ iˉ k'awꞈ mui na ve, teˇ kaˬ lo teˇ kaˬ k'awꞈ jiˇ leh taꞈ iˉ k'awꞈ mui na leh, teˇ hkui hk'e gaˬ leh naˍ liꞈ yuˬ laˇ leh a poˍ cawˇ geh yuˬ laˬ ve ceˇ. Hehꞈ, nawˬ ve naˍ liꞈ mawˬ-oˬ, po htoˇ nawˬ meh ceuˬ jaˇ ni hk'aˬ hk'e te hpfuhˆ mawˬ leh chaw chi ma ma hpfuhˆ a maˇ mawˬ ve nawˬ hpfuhˆ mawˬ ve law ni, k'oˆ piˇ leh dawˬ laˬ 100 piˇ a ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi k'oˆ ve, Yehˬ sheh zuhˆ ehˍ shehˆ te htaˇ ngaˬ maˇ hpfuhˆ ve a, hpfuhˆ maˇ mawˬ taˍ. Naˍ liꞈ k'oˆ ve chaw, k'ai laˇ k'o chehˇ leh chehˇ leh chehˇ leh ve awˬ hkawˇ tehˇ leh tehˇ leh tehˇ leh tehˇ leh ve teˇ tawˆ teˇ tawˆ teˇ tawˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve a poˍ cawˇ. Zuhˆ ehˍ shehˆ te k'oˆ ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ. Chi pa taw yawˇ hui maˇ chehˇ leh taꞈ iˉ gawehˬ leh chehˇ a laˇ k'o awˬ hkawˇ oˇ ve tawˆ la ve chi pa taw, teˇ kaˬ teˇ kaˬ ca mui na k'o hk'a leh na piˇ k'o, le, tehˇ leh tehˇ leh ve teˇ tawˆ teˇ tawˆ ve chi ve kaˇ ve chi pa taw hpfuhˆ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, awˬ lawn chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Belgium lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma awˬ viˉ ma Fehˇliˍ a poˍ hk'ai leh Facebook hk'oˆ hk'ai taˍ ve a poˍ ehˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ k'oˆ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a g'aw jaw ve a poˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ maˇ jaˇ. Mawˬ tawˍ kaˇ hkawˇ, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ hkawˇ, vaꞈ hkawˇ, nuˇ hkawˇ, g'aˆ hkawˇ, ngaˆ hkawˇ, chaw hkawˇ, zuhˆ ehˍ shaˉ ehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ ehˉ nuˇ lehˬ ve teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a kaˇ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le? Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ kaˇ gaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'a kaˇ tuˬ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ cawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi po teˇ nyi bon maˍ ve htaˇ ngaˬ awˉ lawˉ peu htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw htaˇ yoˬ ehˉ le ngaˬ bon maˍ taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Teˇ nyi htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ venˇ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo laˬ ve awˬ chawˇ chi k'oˆ ve ceˇ, Hpaˇ-oˬ, hpaˇ-oˬ, taꞈ iˉ chehˇ, taꞈ iˉ chehˇ, piˍ paˍ hkawˇ kaˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ chaw g'uˇ yoˬ hk'a te venˇ hk'aw piˍ paˍ cawˬ k'o, maˇ heˆ piˍ paˍ kuˬ hkawˇ kaˇ ve k'oˆ ma k'oˆ leh, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ chi na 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 leh k'ai leh oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ suhˉ hpaꞈ teˇ maˬ ve awˬ hawˉ piˍ paˍ teˇ hkeh chehˇ lo ceˇ, oˇ ve htaꞈ yuˬ pehˇ chaweh piˍ paˍ Po htoˇ nawˬ meh kaˇ hkawˇ caꞈ hkawˇ chaw hkawˇ zuhˆ shaˉ ve awˬ kaꞈ kaꞈ piˍ paˍ hkawˇ kaˇ ve law le nawˬ meh k'oˆ ve ceˇ. Maˇ heˆ hpaˇ-oˬ, chaw yaˇ chi a shu yawˇ na gaˇ ve awˬ hkawˇ ceh na ve, ngaˬ maˍ laˇ hk'aˬ nyi a k'o, yawˇ po tehˉ hk'awꞈ hk'a leh, hpu mvuh naˉ awˬ hkawˇ bvuhˬ buˇ hpu mvuh hpu pehˇ leh yuˬ leh, baˬ ce pehˇ leh kiˇ liˇ liˇ te piˇ a ve htaˇ, awˬ paˇ awˬ keu k'ai chawˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpoˆ nyi ve ceˇ, kiˇ liˇ liˇ hkawˇ kaˇ leh. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hpu hkawˇ tiˉ kaˇ gaˇ ve pa taw, hpu hkawˇ kaˇ laˇ k'o hpfuhˆ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ piˍ paˍ hkawˇ k'o yawˇ hui a yeˇ maˇ te pa taw maˇ kaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Aˬ htoꞈ ma ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ moˍ hk'a shuˍ zuhˆ e shaˉ e te leh naˍ liꞈ htaꞈ hpfuhˆ ve k'o lehˬ, hpfuhˆ leh maˇ mawˬ taˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, gawˬ lehˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh gawˬ lehˬ awˬ yanˇ yuˬ mehˆ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 11, 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ k'a pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ awˬ pon, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍshaˆtuˇrehˆ g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ eˍ daꞈ leh, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ awˇ ha 50 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ ma Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ g'a kaˇ leh, Ngaˬ ve paw hkuˇ htaꞈ nawˬ chi hk'e te ve pa taw, shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chi hk'e maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o, ngaˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ ngaˬ ciˍ yaˍ laˇ piˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ Eˇliˇyaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ yaˇ miˇ ma hkawˇ kawˆ jaˇ ve pa taw hpaw e ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e yaꞈ ceh hpaw toˇ le k'o, heuˬ jaˇ ve pa taw, suhˆ cehˬ hawˉ zuhꞈ muiˉ k'ai ve, k'ai ve teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ a nawˬ to piˇ ve, caˇ tuˬ caˇ tcuh ve, iˉ kaˆ dawˬ tcuh ve, teˇ pawˆ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'ai sheˍ caˉ leh, nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh, Hawˉraˆ tehꞈ k'oˆ ve siˉ naꞈ hk'aw lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Eˇ, nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, mvuhˇ haw lonˉ meuˇ laˇ ve fuˍ fuˍ fuˍ, hk'aˬ hk'e ceh ceh hehˇ le k'o, haˉ hpawˇ kaꞈ hkoˇ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha maˇ chehˇ. Miˬ zuhˆ hiˇ a laˇ ve htoˇ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, suhˆ k'aˉ hk'e yoˬ, nawˬ nawˬ paˆ ce yoˬ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˬ hk'aˬ maˇ hiˆ kaꞈ G'uiˬsha oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ. Teˇ pawˆ aˬ miˍ k'awꞈ beuˬ toꞈ laˇ ve, toꞈ tawˆ laˇ ve te li tehˉ le, ci li cehˇ li zuhˆ shehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ ce. Tawˇ nuˇ lehˬ ve awˬ hkawˇ yaw tawˆ la ve, Eˇliˇyaꞈ-oˬ, nawˬ choˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Awˬ hkawˇ nuˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ lehˬ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve hk'e kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ maˇ g'a. Miˬ hiˆ jaˇ kuiˬ kaꞈ maˇ kaˇ g'a. Aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve haw haw chiˇ chiˇ ve hk'e ve, zuhˆ shehˆ cehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve hk'aw G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ g'a. G'uiˬsha ve hkawˇ lehˬ, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo nuˇ lehˬ g'a kaˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˇ te cawˇ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, teˇ g'aˇ tiˉ gawˇ lehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, keh 35 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ hteˇ shiˍ htaˇ tu leh heh puiˉ hk'aw lo yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ bon ca lawˬ e ve ceˇ. Mvuhˇ kaꞈ maˇ hteˇ sheˍ, faˆ ngaˆ maˇ kuˬ sheˍ ve k'o, gawˇ lehˬ ve g'oꞈ teˇ hkawˇ ce laˇ kaꞈ kaˇ ve naˉ, shaˉ g'awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve mvuhˇ shawˉ gawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chaw hkawˇ maˇ kaˇ kuiˬ lo k'ai leh G'uiˬsha geh naꞈ uˉ ca te daꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ ca na e ve, G'uiˬsha tawˇ ca yaw daꞈ e ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ gawˇ lehˬ, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma haw chiˆ jaˇ ve pa taw, kuiˬ tawˆ la ve awˬ suhˍ diˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ gawˇ lehˬ, Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ hk'e taˆ e ve bon ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ pa laˇ leh, Moˉseˍ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh tawˇ yaw tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ gawˇ lehˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ. Ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ, na gaˇ ve tawˇ hkawˇ, zuhˇ ehˍ shaˇ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve chi hk'e ve tiˉ kaˇ leh shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, Russia leh Ukraine awˬ hk'aw lo htoꞈ ma hpehꞈ ve ceˇ, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw htoꞈ ma hpehꞈ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve pa taw htoꞈ ma hpehꞈ ve ceˇ, nyi ma maˇ sha ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ kaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kanˉ te huiˍ jaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon gawˇ lehˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ca leh, gawˇ lehˬ G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ca maˇ g'a. Chi pa taw, gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na sheˍ tehꞈ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, gawˬ lehˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ jaˇ leh kanˉ shoˍ shaꞈ jaˇ leh kanˉ nyiˇ ve pa taw chaw kaꞈ heuˬ ve, maˇ hkawˇ k'o စိတ်ထောင်းတို့ကိုယ်ကျင် nyi ma nyiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ shoˍ shaꞈ mawˇ jaˇ ve pa taw awˬ to kaꞈ naˬ hpehꞈ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. G'aˇ jehˇ, teꞈ chiˉ taˇ dawˇ nyi. Nawˬ hk'aˇ nawˬ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ zuhꞈ. Teꞈ chiˉ kanˉ taˇ te, heuˬ jaˇ k'o, hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ te tuˬ ve kanˉ maˇ jaˇ, te leh kaꞈ maˇ peuˬ g'a. Oˇ hk'e k'o, htaꞈ ma te nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ maˇ cawˬ hpehꞈ laˇ k'o, te tuˬ ve kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ g'aˇ hk'a lehˬ jehˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve tiˉ k'o, te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ htaˇ g'aˇ jehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ, te tuˬ ve kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ htaˇ k'o, kanˉ teˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ te k'ai k'o, nawˬ awˬ to naˬ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ k'o suh la ve, kanˉ nyiˇ suhˍ kanˉ nyiˇ pehˍ la ve, g'a g'a jehˇ ve yoˬ. Ca tuˬ g'a caˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ hpaw toˇ ve kawˆ jaˇ ve pa taw heuˬ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ kaˬ baˬ yawˇ tehꞈ teˇ hehˆ puiˉ hk'aw te toˇ heuˬ jaˇ ve zuhꞈ muiˉ k'a baˬ ve suhˉ cehˬ hawˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ nawˬ leh iˉ kaˆ taw piˇ ve, hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'a jehˇ leh caˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ cawˬ la leh awˇ chi nyi k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ Eˇliˇyaꞈ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 19 ka neˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ caꞈ maˇ heˆ law. Caꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caw lonˉ aꞈ k'o, engine oil teˇ hpaˍ fiˍ k'ai ve, caꞈ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve, hteh k'ai ve, g'a jehˇ piˇ ve hk'e yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ g'a jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ loˍ ve law mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ gawˬ lehˬ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ yuˬ ve, haw law k'oˍ hk'aw lo kaꞈ gawˬ lehˬ yawˇ heuˬ jaˇ ve pa taw zuhꞈ muiˉ k'a leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ ba lonˉ mui aꞈ laˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a jehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ ve mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o, lehˬ yawˇ kanˉ te ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ le, shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ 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 suhˍ hk'awꞈ te peuˬ k'o, teˇ hk'awꞈ g'a hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ leh g'a jehˇ tcuh ve, yaꞈ k'aw k'ai tcuh ve, chaw k'ai oˇ k'ai te tcuh ve, mehˆ k'o teˇ hk'awꞈ kanˉ maˇ jehˇ jehˇ te ve pa taw, lehˬ teˇ hk'awꞈ hk'aw lo ha pa teˇ maˬ yawˇ a hkaw aˬ piˇ leh yawˇ g'a jehˇ tcuh ve, chaw k'ai toˇ oˇ k'ai toˇ tcuh ve, chi hk'e te ve awˬ liˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui geh awˬ maˇ te hk'aˬ htaˇ kaꞈ te loˆ e ve, te hk'aiˉ e ve, chi pa taw htoꞈ ma hpehꞈ le, heh tehꞈ ve, g'a tehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ loˍ jaˇ lawˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ daꞈ leh, ca guiˇ ve, ca caˇ e ve teˇ hpaˍ chi te cawˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi gaˬ k'o g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi tuˬ hk'a leh g'aˇ jehˇ leh hk'a leh ca guiˇ ve pyawˬ guiˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ keu ve te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lehˬ g'aˇ g'a jehˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha tawˇ nuˇ lehˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka nehˉ 15 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh piˇ le. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka nehˉ 15 te leh 18 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'oꞈ-e leh, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ Haˍzeˍlaˆ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Neˍsiˆ ve yaˇ Yeˍhuˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ htawˇ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Aˍbeˍlaˆ-maˍhawˍlaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Shaˍhpaˆ ve yaˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ nawˬ awˬ tan tcuh kaˍ paˍ te tuˬ, yawˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Haˍzeˍlaˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ-e ve chaw htaꞈ Yeˍhuˆ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍhuˆ laꞈ sheh hk'aw ponˬ tawˆ-e ve chaw htaꞈ Eˇliˇshehˇ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ leh Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw suhˍ hiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, kanˉ maˇ jaˇ shoˍ shaꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ loˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ nuˇ tawˇ nuˇ lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la peuˬ k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ hkaˇ laˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Hk'awꞈ nawˉ tuˬ ve peuˬ k'o, liꞈ baˬ g'aˇ hteꞈ zuhꞈ naˆ leh ceuˇ k'o, hkaˇ ve kanˉ kaꞈ tawˆ-e gaˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ teˇ peˍ k'ai maˇ gaˬ laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ nyiˇ peˍ tuˬ yaꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh, awˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ loˍ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuh shu kanˉ te leh jehˇ ve awˬ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ chehˇ leh, g'aˇ jehˇ leh bon lawˬ ve kaꞈ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu zuhꞈ gawˬ peuˬ htaˇ kaꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ leuˉ leh te g'a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ yuˬ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ htehꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ leh, awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ to chehˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, zuhꞈ nawˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma haw haw chiˆ chiˆ kiˍ kiˍ moˇ moˇ zuhˉ ehˍ shaˉ ehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ haꞈ ve pa taw, gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh, nuˇ lehˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ te biˇ te hawˆ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ to hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, nyi ma co ha hpawˇ dawˇ sha ha lehˬ ve biˇ lawꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hawˍ yaˇ haˆ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh awˬ to chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh ha lehˬ ve pyawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yanˇ mawˇ chehˇ g'a naˬ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ gu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te naˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw k'awꞈ chehˇ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la puiˉ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui te k'ai htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh ceh leh sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a k'a tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve shu htaꞈ hto piˇ g'a tuˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la hpehꞈ tuˬ, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh teˇ shuˍ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ga laˇ tuˬ leh, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ kaꞈ, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ htaˇ loˍ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ po bon uiˍ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e tehꞈ piˇ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ dawˇ puiˉ ve k'o nawˬ awˬ pon daꞈ tehꞈ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ po bon uiˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw ceh nyi hk'aˇ taˇ suh sheˍ. Maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. sheˍ. Ngaˬ teˇ chehˇ htaˇ dawˇ puiˉ ve nyi ma loˍ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ po bon uiˍ ve, dawˇ puiˉ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a ve, maˇ te sheˍ htaˇ awˬ lawn dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ puiˉ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ.